Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, Адыгэ ТВ каналым къыбгъэдэкӏыу псоми сэлам гуапэ фызох. Иджы нэщӏ мазэм, Рэмэзан мазэм лъапӏэмкӏэ дынывохъуэхъу, Тхьэм къабыл ищӏ фи нэщӏхэри фи ӏибадэтри. Телелъэмыж нэтыным иджыри зэ фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ ди гуапэ дыдэу ди хьэщӏэр къыдгъэблэгъэну дыхуейт. Адыгэ тхакӏуэ, къэхутакӏуэ, Къущхьэхэ Эрдал къеблагъэ, ди къуэш нэхъыжьыфӏ. Еблагъэ куэд ухъу, Нарт. Тхьэразэ къыпхухъу, си къуэш. Тхьэразэ къыпхухъу, ӏейуэ ди гуапэ хъуащ, ныщхьэбэ апхуэдэу зэман зэрыкъыхэпхар, мы нэтыным зэрыпхыхьари ӏейуэ ди гуапэщ. Ара, фыкъыдогъэблагъэ мы эфирым. Куэд ухъу жызоӏэ. Сэри сайхъуэхъунс уэр ди нэтыным къеплъхэм. Къытхудигъакӏуэ, жэщ лъапӏэ ищӏ Рэмэзан мазэм, нэщӏ мазэ лъапӏэри Тхьэм хъер къытхудигъакӏуэ, угъурлу къытхуэкӏуауэ къыщӏигъэкӏ, Тхьэм я ӏибадэтхэр, я нэщӏ нэмэзхэри къабыл ищӏ. Тхьэм мамырыгъэ къытхуихьыну цӏыху цӏыкӏум, мамырыгъэ къытхуихьынуэ жиӏэ Алыхьышхуэм. Ауэ мамырыгъэ къытхуихьыну дэ Тхьэ долъэӏу, ауэ лей джаурхэр Благъэ, си къуэш, мис аргуэру, аргуэру зауэ гуэрэ кърагъэжьауэ дунейр мафӏэм иратыну, дунейр ягъэсыну. Муслъымэным нэплъэгъуэ къыдатынукъым я мурадымкӏэ, ауэ Алыхьым я мурад ӏейхэр къаримыгъэхъулӏэкӏэ. Алыхьым ди насып ятригъакӏуэ, Алыхьым я мурад ӏейхэр я щхьэ я псэм иригъакӏуэ жытӏын фӏэкӏа нэмыщӏ ӏэмал къытхуагъанэ. Муслъымэнхэр лъэщ дыхъун хуейс, къарууфӏэ дыхъун хуейс. ӏейуэ къыттегушхуахэси къыттогу Алыхьым я мурад ӏейхэр къаримыгъэхъулӏэ жытӏэнси, щӏэддзэнс, Нарт си къуэш. Тхьэм жиӏэм, Тхьэм жиӏэм, пэж жыпӏащ. Нтӏэ, ди гуапэщ эфирыр щӏэддзэнс, Тхьэм жиӏэм, ауэ жытӏэнт, мы эфирыр иджыпсту занщӏэу эфиркэ щыдогъэкӏуэкӏ Адыгэ ТВ каналым. Ютубми Фейсбукми занщӏэу щекӏуэкӏыу щытщ. Аращи, зыгуэрэ упщӏэ фиӏэу щытмэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ, дей къэфтхи, ари деплъынщ Тхьэм жиӏэм. Нтӏэ, ди къуэш нэхъыжьыфӏ, уэ уи биографием деж щӏэдзэнс, зыгуэркӏэ цӏыхухэр къацӏыху, хэтхэ хэт Эрдалщ, ауэ фэ нэхъ Мо тӏэкӏу уи биографием деж жыпӏэтэмэ, дэнэ укъыщалъхуар, къыщыхъуари дэнэ, зыщӏэрэ псори ар жыпӏэтэмэ ди гуапэ хъунут. Эрдалыр хэт жыбоӏэ, ара? Аращ, нтӏэ. Уэри доцӏыху фӏы дыдэу, ауэ, ауэ мыцӏыхуми къэдгъэцӏыхуну аращ. Ди адэшхуэхэр хэкум къикӏащ. Женосид, женосидкӏэ дызэджэ лъапсэрыхым къригъэжьа гуауэшхуэ зылъыса сау хэкум къикӏа ди адэшхуэхэр Къущхьэ Къанщауэ хэкум къикӏа Къайсэрым епхау, ипэм Сивасым епхат Азей жари, иужькӏэ Къайсэрым ирапхау Пынарбаши фӏащыжауэ къалэ цӏыкӏу гуэрэ къепха. Къанщауэ и цӏэр Азей. Къанщауэ къарьесы жиӏэу щӏэлъ къуажэм и цӏэрау иджы тыркубзэкӏэ Къархьэлакъ ящӏау, дэри Къарэ Халкъэ ящӏау тыркубзэкӏэ, дэри Къархьэлакъкӏэ доджэ. Абы сыкъыщыхъуащ. Дауэрэ щэныкъуэрэ и гъэм абы сыкъыщыхъури, нэгъуэщӏ зы къуажэ гъунэгъууэ Сасыкъхьэблэ и цӏэу адыгэбзэкӏэ абы дехри Къущхьэхэ унагъуитӏ абы сыкъыщыхъу. Къайс пэщӏэдзэ мэктэбыр а къуажэм щыщӏэздзэри етхуанэр Къайсэр щызухри, Къайсэр Имам Хьэтибкӏэ зэджэ мэктэбым сыщӏыхьэри илъэсиблт а мэктэбым и бжыгъэри илъэсиблкӏэ абы Yüksek İslam Enstitüsü жа Ислам институтым сыщӏыхьэри илъэсиплӏи абы. Седжэри, ари къэзуха иужь егъэджакӏуэу тырку къалэ ӏэджэхэм сыщылэжьащ, Эскишехир жаӏэу иджы Айдынкӏэ зэджэ къалэм сыдэс. Сытӏысыжауэ сыщыс егъэджэнри дыухауэ. Аращ кӏэщӏу, Нарт. Нтӏэ, упсэу, Тхьэ. Упсэу, нтӏэ, дыбгъэцӏыхуащ. Нтӏэ, иджыпсту къалэм и цӏэр Айдынс, ара? Нтӏэ, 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 иджыпсту сыщыпсэур Айдын къалэщ. Щыпсэу къалэрщ, нтӏэ. Гъэмахуэхэм Къайсэр докӏуэж, Къайсэр зэпымычу докӏуэж. Фӏы дыдэ, фӏы дыдэ. Псори Къайсэр. Нтӏэ. Аткӏэ мо фи щыцӏыкӏум тхыдэм фызэрыдрихьэхар дауэ сыт щыгъуэ щӏэдзауэ пӏэрэ? Ар упщӏэ дэгъуэу утыку къиплъхьащ, Нарт. Пэжым ухуеймэ, сэри абыкӏэ щӏэздзэну си мурадт, пэжым ухуеймэ. Хъарзынэщ, нтӏэ. Къуажэхэм дыщыпсэухэм, дыщыцӏыкӏум, дызэрыцӏыкӏу лъандэрэ, Нарт, мыр зэхэтхт зэпымычууэ. Хэку жаӏэт, хэкужь жаӏэт, хэкум дыкъикӏащ жаӏэт, хэкум мор щыхъуащ, мыр щыхъуащ, мохуэдэу дахэт, мохуэдэу бэвт, жаӏэурэ зэпымычу хэку жаӏэу зэхэтхт. Яху жытӏэт, ди акъыл хущӏэмыхьэпэми дыщысабийми, хэкум дыкъикӏащ жаӏэ. Хэкур цӏыхур зэрысыраӏэ, цӏыхур къыщыхъуараӏэ, щыпсэуараӏэ. Дэ нэгъуэщӏ хэку даурэ нэгъуэщӏ щӏыпӏэ дыкъикӏа. Мы дызэрысыр жытӏэурэ ди акъылыр хущӏэмыхьэпэми дэкӏуэтея иужь, ди ныбжь ирикъуа иужь, мэктэбхэм дыкъэкӏуа иужь, тхыдэм деджэ хъуа иужь лъахэр мы дызэрыс къэралыгъуэ къэралыгъуэр, нэгъуэщӏ щӏыпӏэ дыкъызэрикӏар, нэгъуэщӏ зы хэку дыкъызэрикӏар, ди цӏэр зэрыадыгэр, зэрычэркэсыр, дызэрымытыркур, мыхэр къыдгурыӏуэу хуежьащ. Итӏанэ ди акъыл хущӏэхьэуэ деджэ хъуа иужь, тӏэ урысхэр къызэрыдэзэуар, дэри абы дазэрезэуар, икӏэм урысхэр уи жагъуэ зэрыхъунси къыттекӏуэри адыгэр дызэрызэбграхуар, дуней псом мывэкӏэщхъыу дикъухьа зэрыхъуар, мыхэр къыдгурыӏуащ. Итӏанэ ахэр къыдгурыӏуа иужь, тӏэ ди акъыли тӏыса иужь, ди акъыл хуэзэ хъуа иужь ди гум итлъхьащ, тӏэ мы хэкур зэгъэщӏэн хуейщ, зэгъэлъагъун хуейщ, мы тхыдэм еджэн хуейщ, ди щхьэ кърикӏуахэр сыт, мыхэр даурэ зэрыхъуар, мыхэр жытӏэурэ адрейхэм нэхърэ тхыдэм нэхъ дигу хуэгъэзауэ апхуэдэурэ дыкъэхъуащ, дыкъэтэджащ, Нарт. Тхыдэм дигу хуэбэпыр нэхъыщхьэр аращ, яни. Нтӏэ, нтӏэ, аращ. Итӏанэ мыри зэхэтхт, Нарт, зэпымычу нэхъыжьхэм жаӏэхэу, къуажэхэм жаӏэу, Мысыр щеджауэ Аль-Азхэрым жаӏэт адыгэхэм нэхъыжьхэм, Аль-Азхэр жаӏэт, джамиу щеджахэуэ ефэндышхуэхэм и гугъу ящӏхэт. Ефэнды жаӏэт, сэ щӏэрэ ди къуажэм Хьэрун ефэнды жаӏэт, Хьэж ефэнды жаӏэт. Хьэрун ефэндым жиӏащ, мыстым жиӏау хуэдэу къащыхъут мо къащ хуабжьу щӏыхьышхуэ. Эрдас къуэш къысхуэгъэгъу, уи макъыр зэпиудащ. ИКМГ. Дауэ хъун? Сурэтри увыӏащ си гугъэмкӏэ. Нтӏэ. Теплъэри увыӏащ. Иджы накӏуэрэ? Къокӏуэ, нтӏэ. На, зыпыурэ къакӏуэмэ, ар Хьэуэ, дауэ дэгъуэ, хъун? къокӏуэ иджыпсту, нтӏэ. На. Ахьэри мэракъ тщӏыуэ щӏэддзащ, ярэби, мыхэр даурэ еджа зэрыхъуар, дэнэ щеджар, мыхэм хэту пӏэрэ, мыхэм я гъащӏэр зэдгъэщӏамэ, зэдгъэцӏыхуамэ, жысӏэурэ ахэри сигу изубыдауэ, итӏанэ мы Совет Союзыр Урысейр зэрызэтекъутэуэ. Ар зэрызэтекъутэнур илъэс минрэ бгъущӏрэ пщӏей илъэсхэм белджылы къэхъуат хъыбархэм, газетхэм деплъу. Хьэтибым седжа, диным сыхуеджэу щы. Ар динкӏэ абы щыӏэ ди къуэшхэр, ди лъэпкъэгъухэр ди режимым исраф зэрищӏахэр зыхэтхэт, ахэр деджэхэти. Сэри ярэби, мыр зэтекъутэрэ хуитыныгъэ хъурэ зыгуэрэкӏэ бжэхэр жыф хъумэ ди хэкужьым, ди адэжь, ди анэжь, ди адэжьхэр, ди лъахэм дыкъыздикӏам хуэдизуэ зи гугъу ящӏ ди хэкужьым дыкӏуэжыфтмэ, жытӏурэ абыкӏэ ӏейуэ дынэрыгъыу, ди гум илъу, ди гум идубыдауэ щыт. Абыкӏэ дыкӏуэжмэ, ярэби, сыткӏэ дащхьэпэн, жысӏэу сэ къысхуегъэзэкӏа щӏэныгъэмкӏэ мо Къурӏэным аят кӏэщӏхэр къызэздзэкӏ, хьэдисхэр къызэздзэкӏыу сощӏэрэ, абыхэм ящхьэпэнуэ си мураду илмихьэл жыхуэтӏэу мо диным теухуауэ, иман ислъамым теухуауэ зыгуэрхэр згъэхьэзырт сэр-сэрурэ адыгэбзэкӏэ. Бзэмкӏэ къызэздзэкӏыурэ апхуэдэурэ згъэхьэзыр. Ари насыпышхуэу къыдэхъулӏэс абыми, итӏэ бгъущӏхэм бгъущӏым зэтекъутэри, бжэхэр ӏуахри, бгъущӏрэ тӏу гъэм. Си макъыр накӏуэрэ, Нарт? Зэзэмызэ зыпыудрэ? Зэпыуду макӏуэ тӏэкӏу, ауэ иджыпсту къабзэс. Е абы дыкӏуэри, а схьа тӏэкӏухэри дин ӏуэхущӏапӏэ жари, муфтилик хуэдэу, Диянэт хуэдэу дин ӏуэхущӏапӏэ жари ӏуашауэ цӏыху зыбжанэ щылажьэхэуэ дрихьэлӏащ. А сэ схьа тӏэкӏухэр Алыхь-Алыхь ягъэщӏагъуэу мыстышхуэ къащыхъуащ, къуажэхэм дыкӏуащ, уаз яттахэщ, радиохэм, телевизионхэм дыкъыщыпсэлъахэщ. Абыхэм щыгъуэ имамхэм семинар ятт, Нарт. Имамхэм семинар ятт. А имамхэри къуажэхэм имаму ягъэвынуэ, дгъэсэнуэ семинар яттауэ, курс яттаурэ Тыркум къэкӏуэнуэ, хьэм я унэкъуэщхэр, я лъэпкъэгъухэр зрагъэцӏыху. Истамбул щыӏэ мэжджытышхуэхэр ялъагъунуэ ӏейуэ ягу хэлъу ахуэдууэ щыӏэхэти, Тыркум мэктуб тхылъ къэттхщ абыми. Этым Манисэ жари къалэ гуэрэ имамхэр, ефэндыхэр щагъасэуэ, курс щатуэ щыӏэти, абы тӏощӏрэ пщӏы хуэдиз, тӏощӏрэ пщыкӏущ хуэдиз имам къэдгъэкӏуахэт. Сэлахьэддин, Чып Сэлахьэддин ефэндыри абы ӏустазу хуагъэуври, сэри сыкъэкӏуэжау, мис мы Айдын си ӏуэхум сыпэрыувэжауэ сыкӏуэри, жэщищ махуищкӏэ сахэтащ ахэм, Сэлахьэддин ефэндым сригъусащ. Абдежым Сэлахьэддин ефэндым жесӏат, мыпхуэдэу жысӏащ, Эзхьэрым, Джамиул Эзхьэрым, Мысыр щеджахэуэ ефэндышхуэ, адыгэ ефэндышхуэ, алимышхуэ диӏахэу жывоӏэхэ. Я цӏэхэри зыхэтх, зыхэтхат. Ахэм я цӏэхэр къызжепӏамэ, сэ ахэр тхылъ стхыну, китап сщӏынуэ си мурадт, сытетхыхьынуэ, жысӏэри, мо тӏощӏ хуэдизым я цӏэр сигъэтхат абы щыгъуэ. Ахэр мо зы лъэныкъуэкӏэ сгъэтӏылъри, илъэс зыбжанэкӏэ щылъащ. Итӏанэ бгъущӏрэ хы гъэра, тӏощӏрэ хы гъэра интернетым къиздзат мыхуэдэу я цӏэхэри. Нэгъуэщӏ цӏэхэри ныбжьэгъухэм, зыцӏыхухэм кърадзэурэ ӏэджэ щыхъум, ярэби тхузэри, детӏысылӏэри Нарт. Мис мы тхылъ зи гугъу тщӏыну, ныщхьэбэ зи гугъу тщӏыну тхылъым и къежьапӏэ хъуар аращ. Нтӏэ, нтӏэ. Машаллахьу, тхылъ куэд къыдэбгъэкӏащ абым теухуауэ. Мо иужьрей дыдэ лэжьыгъэм теухуауэ мы пщыхьэм дытепсэлъыхьыну ди мурадщ. Ара, абым мо сыт хуэдэ щхьэусыгъуэкӏэ пщӏауэ иджыпсту жыпӏауэ къыщӏэкӏынщ. Ауэ мы тхылъым и цӏэр тыркубзэкӏэ птхауэ Узуняйла щыщ адыгэ алимхэр, дин щӏэныгъэлӏхэр теухуауэ тхылъщ. Ар сыт хуэдэ щхьэусыгъуэкӏэ бгъэзэщӏауэ щыту пӏэрэ? Яни мы темэ дыдэ зыкъыхэпхар иджыпсту жыпӏащ, ауэ мо нэхъ кууэ абы. Иджыпсту жысӏаращ щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэуэ, зэпымычу Си гум илът, жысӏаи зэпымычу зэхэтхт мыхуэдэу Мысыр. Нтӏанэ Эл-Эзхэр, Джамиул Эзхэр абы щыгъуэ хуабжьу университет цӏэрыӏуэ. Гугъут. Арэрэ пэт абы нэс кӏуэу абы щеджауэ гьилмышхуэ къытхэкӏауэ. Дэ дызыхэс Тыркум дэ адыгэм щӏагъуэ гьалим къытхэмыкӏынуэ арат я гугъэр, жаӏэр. Уеблэмэ мы тхылъыр бгъущӏрэ, илъэс минрэ бгъущӏрэ минитӏрэ, хьэуэ, минитӏрэ пщыкӏуий гъэм къыдэкӏа тедзэгъуэр. Абы щыгъуэ Тыркум Диянетым дин ӏуэхущӏапӏэм щылажьэу зы ныбжьэгъу телефон къысхуищӏащ. Яуэ мыхуэдэу жиӏащ, мы Токат лъэныкъуэмкӏэ жиӏащ, Къурӏэн, Къурӏэн иригъаджэу, ӏустазуэ адыгэхэм дин щӏэныгъэлӏ къахэкӏынкъым, жиӏау, итхау жаӏэ. Мыр сыту фӏыуэ пщӏа, сыту дэгъуэу пщӏа, яуэ мыхуэдэу зы тхылъ, сыту дэгъуэу гукъэкӏ пщӏа, жери ахуэдэу куэду игъэщӏагъуэуэ, щыгуфӏыкӏыуи къызжиӏауэ щытащ. Дэ адыгэм пэжым ухуеймэ, ди культурэр макъым теухуауэ тхылъ щӏагъуэ, алфабэ иужькӏэрэу, тхылъым, щӏэныгъэм щӏагъуэ дыхэтаӏым, лӏо дыщӏыхэмытар зауэм дыхигъэтаӏым, ди гъащӏэр узэуауэ гьилымрэ тхылърэ китапрэ утыку иплъхьэфын. Абы щхьэкӏэ ди мэракъ тщӏыт, ярэби, адыгэм дин щӏэныгъэлӏ къытхэкӏамэ, мы зи гугъу ящӏ Мысыр Аль-Эзхэрым щеджам мы гьалимышхуэхэр Тӏэ зэгъэцӏыхун хуейс, утыку къилъхьэн хуейс, мы дызыхэс лъэпкъми ягъэцӏыхун хуейс жытӏэу ахэр ди гуращэуэ арас нэхъыбэуэ мы тхылъым и купщӏэр щхьэусыгъуэ хуэхъуар. Фӏы дыдэ, фӏы дыдэ. Упсэу. Мо зыгуэр упщӏэ сиӏэс абым теухуауэ жыпӏас Азхэр еджапӏэм щеджауэ. Ар езанэу дыдэу щыту пӏэрэ мо Азхэр университетыр я дин ӏуэхум иригъаджэу зэрыщытра хьэмрэ? Истамбылым апхуэдэу университет, апхуэдэу еджапӏэ щӏыпӏэ щыӏатэ? Яӏэт, Истамбулым яӏэт, Тыркум къалэ ӏэджэми щыӏэт, ауэ Джамиул Азхэрыр ӏейуэ цӏэрыӏуэт. Нтӏанэ дуней псом щыцӏэрыӏуэт, Истамбул Тыркум я гьалимхэри куэдри абы щеджэурэ къэкӏуэжурэт гьалим зэрыхъухэр. Хьэу, Истамбули щыӏэт, пэжым ухуеймэ, ауэ Тэ Къурӏэныр арапыбзэӏэ сэ щӏэрэ, тӏанэ Къахирэр, Мысырыр, Джамиул Эзхэрыр муслъымэн дунейм, дуней псом щыцӏэрыӏуэуэ, абы щеджар тэмэму еджауэ, абы щеджам пэбдзыжын щымыӏэуэ ахуэдэут а зэманми къызэралъытэри. Ти абы къыщӏэкӏар, абы еджар-тӏэ, мис дэ ди адыгэ иджы зи гугъу тщӏынухэр мэзхьэбиплӏымкӏэ фетуа ятыфынуэ, апхуэдэуэ диплом къратурэ къэкӏуэжхэти, хьукумэт къищтэт абыхэм я дипломхэр. Езыби къурс ӏуахыфынуэ, мэжджыт ӏуахыфыну, мэдрэсэ ӏуахыфынуэ бэрат къаритыт, къаритауэ итхэщ бэратхэм я сурэтхэр нэгъунэ. Гъэщӏэгъуэнэ адыгэхэри, Урдуным дэсхэри япэ щеджа адыгэ дин ӏуэхум Азхэррат. Нтӏанэ абы щыужь, абы нэужь Адыгэ Фӏыщӏэ Хасэр щыӏуахащ Амманым. Абыхэм къикӏуэу. Мо ди нэтыным еплъхэм, а, та, жаӏэт. Енут нэхъыбэу зэрагъакӏуэр-тӏэ абы щыгъуэ. Эрдас жауэ ауэ уи макъыр зэпиуда мыде. Къэсфӏау. Иджыри зэ жыӏэжыт. Жыпӏар, а, тхэска. Иджы накӏуэрэ? А, къокӏуэ. Диным хуеджэну, диным хурагъэджэн щхьэусыгъуэкӏэт щӏагъакӏуэр-тӏэ щӏалэхэр, щӏалэхэр Эзхэр щӏагъакӏуэр дин гьилым зрагъэщӏэн, хуеджан къэкӏуэжуэ ахэр цӏыхухэм пралъхьэн, я щӏэблэхэр ягъэсэн. Тӏэ къуажэхэм ефэндыуэ пэрыувэхэт абы къикӏыжа гьалимышхуэхэр. Кӏуахэр а гьалимышхуэхэр къуажэ мыхъуу Стамбули. ноу-хау мыст яӏэуэ апхуэдэут къызэрыкӏуэжхэр. Ауэ абы щыгъуэ Османлыр зэтекъутэри Джумхуриетыр яухуауэ азэнхэр тыркубзэкӏэ еджэныр ямыдэу апхуэдэу зэман ӏей итхьэти къуажэ мыгъуэм дэтӏысхьэхэри, къуажэми щагъэлэжьахэкъымэ, Къурӏэн ибогъаджэ жаӏэурэ, Арэби ибогъаджэ, Къурӏэн ибогъаджэ жаӏэурэ зэрахуахэс, мэхькэмэ ящӏахэс, хьэпсхэм, лъэхъуэщхэм ирадзахэс, ӏэджэ лейхэри ирашахэс. Ауэ ӏэмал зэрагъуэткӏэрэ ирагъэджахэс, цӏыкӏу ирагъэджахэс, мэдрэсэ къызэӏуахахэс. Нтӏэ, абы щыгъуэ зэман тӏэкӏу нэхъ бзаджэ къыщӏэкӏынт ямыдамэ, ара? Хуабжьу, хуабжьу бзаджащ. Зи Урысейм я коммунизмым пэплъыт хъунуэ зэман бзаджэ итащ Тыркур а зэманым. Уи жагъуэ зэрыхъунщ. Ара, жагъуэс. Нтӏэ, иджыпсту тӏэкӏу мо ди нэтыным еплъхэм сэлам етхыжын хуейс, абыхэми сэлам къывахыжащ. Эда Токъухьэ е тыркубзэкӏэ къитхащ, сэлам жери, апхуэдэу Жэщ фӏыуэ къитхыжащ. жи. Тхьэразэ къыхухъу, дэри, дэри сэлам, сэлам жи, дэри сэлами дохыж, Нтӏэ. нэтыным къызэреплъымкӏэ фӏыщӏэ худощӏ. Ара, нтӏэ, фӏыщӏэ худощӏ. Мыхьмэт Амин Кайнар ари iyi yayınlar diliyorum. Жери апхуэдэу къитхащ. Укъоджэ, машаллах, Нарт, шей Нарт. Тӏэкӏу Хъарзынэу мащӏэу укъоджэ мащӏэу. тыркубзэм. Мащӏэу мащӏэу Сэбэныкъуэ жагъуэси. Ахьмэд тхьэразэ къахухъу. Ахьмэд Кайнари Нтӏэ. тхьэ Сэбэныкъуэ Ахьмэд Алтынук, ари Алтынок. Алтынок. Джанака Мыхьмэт Риза ари сэлам къыхуихыжащ. Риза ди ныбжьэгъу хъарзынэм ящыщ Нтӏэ. тхьэразэ къахухъу. Ара сэлам етхыжынщ. Шамил Ибрагимович жери апхуэдэу Ютубым къитхащ. Сэлам алейкум, адыгэ. Апхуэдэу къитхащ. Нтӏанэ Алейкум сэлам. Багъхэ Марием. Эрдэз дыгуа Тхьэразэ къыхухъу Марием, дыгуапэ Марием, тӏэ. зэрыслъэгъуар. Мариеми егъэджакӏуэс, тӏэ. Нтӏэ, нтӏэ, ари сэлам етхыжынщ. Псоми сэлам етхыжын хуейщ, ауэ Тхьэразэ къыхухъу. ар дыцӏыхуси. Шамил иджыри зэ къитхыжащ, Алыхьыр аразы къыпхуэхъу, си къуэш, апхуэдэу къритхри. Ара. Дэри, дэри тхьэразэ къахухъу яхудощӏ къызэрыдэплъам, ди нэтыным къызэреплъам щхьэ фӏыщӏэшхуэ яхудощӏ, тхьэразэ къахухъу. Аткэ иджыри зыгуэр къитхащ, Шамил жери апхуэдэу дя мэжджытхэр дыухуащ, Дыухуащ. ауэ нтӏэ, ефэнди жиӏэкъым. Ар дауэ? Диӏэкъым жиӏэнут. Диӏэкъым. Жиӏэнут, жиӏэ. Нтӏэ, нтӏэ, ефэнди диӏэкъым апхуэдэу къихауэ къыщӏэкӏынщ. Шамил Дэ хэкум хэкум щыщ дыщыкӏуам, къыщӏэкӏынщ. 92 гъэм ипэ дыдэ дыщыкӏуам куэду я мащӏэт. Къэбэрдей-Балъкъэр псом мэжджыт зыри дэттэкъым Бахъсэней Ислъам, Ислъэмей, Бахъсэн Ислъэмей мыхъумэ. Абы зы мэжджытыжь дэтти, абы дыкӏуа такси дыубыдри, Налшык дикӏри, а зыр дау яхъума, дау хъуа жытӏэри, нэхъыжьхэм сыт ямыщӏам ядгъэкъутаӏым, мыр зыхуащӏа сэщӏэрэ нэгъуэщӏ ибадэт нэмэз щыдагъэщӏаӏым. Ауэ Иджыри зэ зэпиудащ макъыр. Азэн щоджэ. Итӏанэ 93 гъэм азэнджэ макъ зэхэсхат уэрамыми, унэм сыщӏыхьэри шыкур нэмэз сщӏат, Налшыки азэнджэ макъ щызэхэтхам насып тхуэхъуащ жысӏэри. Иджы иджы фӏыс, машаллахьу, диянэт яӏэс, дин ӏуэхущӏапӏэ яӏэс, я мэжджытхэр, я щӏалэ ефэнди яӏэс, телевизионым къотӏысхьэхэри дахащэу, дахэ дыдэу уаз къатэр, ӏейуэ саухъуэхъуахэм, ӏейуэ фӏыщӏэ яхузощӏ, саухъуапсэ. Я адыгэбзэри, я адыгэ пыӏэри, я щхьэрыгъуэ адыгэ сыфэти яӏэу, машаллахьу, щӏалэ хъарзынэ гъэса яӏэ хъуахэс. Си ныбжьэгъу Абдулбакъий абы и ӏыхьэ хэлъс ахэр гъэсэнымкӏэ. Итӏанэ Щхьэныкъуэ Анзор, машаллахьу, дохутор мысти къратауэ, хъарзынэу мэлажьэхэ, ӏейуэ ди гур, ди щхьэ ин ирохъу, дрогуфӏэ. Пэжщ, пэжщ. Сэри апщыгъуэ сщыӏауэ зы мэжджыт закъуэ цӏыкӏут иӏэт мис Налшыкым дэт. Ауэ иджыпсту, машаллахь, нэхъыбэу, нэхъ ину тращӏыхьауэ щыӏэщ. Ари фӏыщ. Къанокъуэ Арсен иригъэщӏауэ-тӏэ центрым, Налшык центр мэжджыт дахащэ яӏэщ. Аращ. Ари. Тхьэм Ислъамым зеубгъу, Алыхьым жиӏэм. Адыгэр адыгэу дыкъызытезнэнур ислъамыращ, хэти сыт жреӏэ. А Щамил апхуэдэу къритхыжащ, иджы къуажэ къэс диӏэщ, Алыхьым шыкур. Ара? Пэжщ, пэжщ. Упсэу, Щамил, Тхьэ къыспхуэхъу. Аткэ иджы дыкъэптыт мо упщӏэм къэдгъэзэжынщ. Зыгуэр згъэхьэзырауэ щыӏэси. Нтӏэ, мы тхылъым тӏэкӏу мо нэхъ кууэ дыбгъэцӏыхутэмэ, мы Тхылъым тепсэлъыхьынщ, Тхьэм жиӏэ. Нтӏэ, нэхъ тепсэлъыхьмэ ди гуапэ хъунут, мо нэхъ дыбгъэцӏыхутэмэ. Япэ кӏыщӏэ а тхылъыр тыркубзэщ, ара зи нэгъуэщӏыбзи? Ауэ, Нарт, иужь жытӏэнур ипэ жытӏэнси, тыркубзэщ, ауэ хэкум щӏэщӏыкӏэ, мис иджы. Иджыри зэ жыӏэжыт, макъыр зэпиудащ. Адыгэбзэми къызрадзэкӏащ, Налшык щытрадзащ. Нтӏэ, мы къэдгъэлъагъунщ мыбы. Нетӏэ зи гугъу сщӏа си ныбжьэгъу Гуэщокъуэ Абдулбакъий къызридзэкӏащ, Кӏуэкӏуэхэ Мурат жиӏэуэ щӏалэщӏэ телъыджэ абы тридзащ. Абы тригъэдзауэ хэкум Налшык щыӏэщ нобэ и адыгэбзэр, и къэбэрдеибзэр. Налшык щытрадза къызрадзэкӏащ. Мыр тхылъым теухуауэ нэхъ сызыщыгуфӏыкӏа хъыбарыфӏ дыдэхэм ящыщщ, Нарт. Сыту фӏыт, нтӏэ. Итӏанэ, абы къыкӏэлъыкӏуэуэ мыбы Тыркуми курдхэр щыпсэум Диярбакыр жари, Диярбакыр жари къалэшхуэ иӏэщ курдхэр куэду щыпсэууэ. Абы зы джумгьэ махуэ гуэрэ уаиз муфтым, Диярбакырым а къалэшхуэм и тхылъыр къищтэри, мис мыр ипэ де, япэ тедзэгъуэу къыдэкӏа мис мы тхылъыр къищтэри, джумгьэ махуэм мыбыкӏэ уаз къитащ мыбы ит адыгэ щӏэныгъэлӏхэр яригъэцӏыхууэ, къытщытхъууэ адыгэхэм. Мыхуэдэу щӏэныгъэлӏышхуэ, алимышхуэ къахэкӏахэщ, плъагъурэ, мыхуэдэу Эзхьэрым щеджау, Эзхьэрыр яухау, мыхуэдэу алимышхуэхэр адыгэм къахэкӏау жиӏэуэ джумгьэ уазу къитащ мы тхылъыр. Ари гурыфӏэгъуэу зыгуэр лъэпкъымкӏэ, сэ си щхьэкӏэ мыхъуу лъэпкъымкӏэ гурыфӏэгъуэщ. Апхуэдэуэ хъарзынэурэ гу къылъатахэщ тхылъ. Хуабжьу гу къылъата, телефонкӏэ куэд къызэхъуэхъуахэщ. Щӏэхыу, япэ тедзэгъуэр щӏэхыу яуха хъуащ, ауэ мы етӏуанэр илъэсибл нэужьыращ къыщыдэдгъэкӏыфар. Телефонкӏэ мис мыджы етӏуанэ тедзэгъуэм пэублэ псалъэм тестхащ мы тхылъым теухуауэ къатхахэр, ауэ тыркубзэщ. Мыри нтӏанэ и алимуэ и щӏызгъуащ. Ипэрей щэхъуа плъагъурэ. Нэгъуджэри къызэтхъуэкӏынси, Нарт. Ара, сэри апхуэдэ гъуджэри. Тхылъым тӏэ занщӏэу щӏэддза хъунси, зэманри дымыгъэкӏыхьын щхьэкӏэ сыкъеджэнщ тхылъым итхэм, Нарт. Хъарзынэщ. Тӏэ, тӏу ӏыхьэгъуитӏуэ мэхъури, я Мысыр Эзхьэрым щеджахэр адыгэу. Эзхьэрыр къаухуэ адыгэ дин щӏэныгъэлӏхэр, алимхэр, жери. Куржы Хьэжы Абдул-Хьэмид, Абдул-Хьэмид ефэнды. Етӏуанэуэ Мэремкъул Хьэж Али Макъсуд ефэнды. Мы я унагъуэцӏэхэр благъэ зиӏэхэми зыхаха ирехъу жызори, я унагъуэцӏэхэми адыгэбзэкӏэ сыкъоджэ. Куржы Хьэжы Абдул Рушди Гёрюджэ ефэнды. Мэремкъул Хьэжы Али Макъсуд ефэнды. Вэрылӏ Мырзэ ефэнды. Тыгъужь Хьэджы Умар ефэнды, мыр абзэхщ. Хьэкъун Хьэджы Хьарун ефэнды, ди къуажэм дэса ефэндышхуэра. Занилэ Хьэжы Юсуф ефэнды, Балкъэр Хьарун ефэнды, Вэрылӏ Юсуф ефэнды, Хьэжы Яхья ефэнды, Хэжь, Хэжь Хьэжы Яхья ефэнды, Хьэткъуейщ мыри. Бэнэщӏэж Мансуррэ абы и къуэ Мухьэмэд ефэнды, Бейкъалды Къады Мэсхьуд ефэнды, Къурмэн Хьэсан ефэнды, Хьэртокъуэ Хьэджы Исхьэкъ ефэнды, Дэгунэ Хьэжы Нухь ефэнды, Лӏышэ Якъуб ефэнды, Ныбэжь Лукъман ефэнды, Асхьэд ефэнды, Хьэжы Мухьэмэд ефэнды, Мэжид ефэнды, Хъызыр ефэнды, Дзыгъуэ Хъусейн ефэнды, Щэныбэ Али ефэнды, Адэмей Али Хьэфиз ефэнды, Къундыкъу Джэмалэдин ефэнды, Хьэджы Зиябий ефэнды. Мыхэр Эзхьэрыр къэзуха щеджа Эзхьэрыр. Зэпиудащ. Иджыри зэ жыӏэт, Эзхьэрым щеджахэр? Мыхэр Эзхьэрым щеджахэра зи цӏэ къисӏуахэр. Нтӏэ. Эзхьэрыр къаухыуэ къагъэзэжу Узун-Яйлэ щыпсэуа къуажэхэм имамлыкъ ефэнду фрыта щылэжьахэращ. Мыхэм дэтхэнэ зым, мыхэм дэтхэнэ зым зи цӏэ къисӏуахэм фетуа ятыфыну ахуэдууэ щеджэри къэкӏуэжащ. Яз лъэныкъу, язхэзхэри, язхэзхэри мыстым тетым. Абы къанэри. Абы къанэри мысту доцентуэ, дохторуэ, ассистануэ, я профессор хуэдууэ щылэжьахэуи яхэтщ. Итӏанэ хэкум щеджа, Тыркум щеджауэ, Эзхьэрыр къамыухауэ, ауэ хэкумрэ Тыркумрэ щеджауэ адыгэ щӏэныгъэ. Якъуб ефэнды, Хьэтыкъуэ Хьэж Саид ефэнды, Шэт Мырзэбэч ефэнды, Къып Хьэжы Адил ефэнды, Дагъыстан Абдуллахь ефэнды, Безир Забит ефэнды, Бейкъалды Лукъмэн ефэнды, Беслъэней Таркъан ефэнды, Тамбий Джэмалэдин ефэнды, Лӏышэ Хьэж Асхьэд ефэнды, Лӏуп Хьэж Асхьэд ефэнды, Къуэн Жамболэт ефэнды, Хьэмыкъуэ Иса ефэнды, Хьэжы Жамболэт си анэмкӏэ. Макъыр? Зыпыуа. Къигъэзэжащ. Хьэмыкъуэ Иса ефэнды, Хьэж Жамболэт Фахъри Шуджан ефэнды мыр Налчык дэс си ныбжьэгъум и адэшхуэ си анэмкӏэ. Шортэн Жамбот ефэнды, Хьэжкъэсым Фуад ефэнды, Фырэ Азиз ефэнды, Хэжь Хьэжы Шуайб ефэнды, Курыжэ Хьэжы Мехмет Нури ефэнды, Джолхъуи Асхьаб ефэнды, шэшэнс мыр, Занилэ Шемседин, Зугъуанэ ефэнды, Курыжэ Хьэжы Кемал ефэнды, Кип Сэлэхьэддин ефэнды. Мыхэри хэкум а большевикым кърахуа хъуахэ яхэтхэс. Хэкум щеджахэуэ, ауэ абы щымылэжьэфхэуэ, большевикым щыгъуэ къикӏахэуэ кърахуахэм ящыщ яхэтс, Тыркум щеджахэ яхэтс. Эзхьэрым щеджауэ къэзгъэзэжа алимхэм я деж щеджа яхэтхэс мыхэм. Итӏанэ мы етӏуанэ тедзэгъуэм нэгъуэщӏ зы къалэ Эскишехир жари, Тыркум нэгъуэщӏ зы къалэ щыпсэуа алимышхуэхэр щӏызгъуащ си зы ныбжьэгъу къысхуигъэхьри. Ахэми я цӏэкӏэ цӏэкӏэ нэхъ имыӏэмэ дыкъеджэнси. Хьэж Мэжид Хъуэжэ ефэнды, Сулейман Хъуэжэ ефэнды, Хьэтип Ибрахьим Хъуэжэ ефэнды, Али Бей Али Хъуэжэ, Хьэжы Ибрахьим ефэнды, Хьэжы Этхем Сам Хъуэжэ ефэнды, Мухьэмэд Ахьмэд Зеки ефэнды, Хьэжы Исхьэкъ ефэнды, Къазий Хъуэжэ ефэнды, Хьэжы Бэг Бекир Фахъри Пашэ. Жиӏэу мыпхуэдэу Эскишехир жыхуиӏэ къалэм щыщуи Адыгэ, абзэх, нэхъыбэу абзэх, шапсыгъ, кӏэмгуй, апхуэдэуи мыхэри етӏуанэрей тедзэгъуэм щӏызгъуауэ щэныкъуэм щӏигъу хыщӏым нэс дин щӏэныгъэлӏ алим итс мыбы. Мыбыхэм япэ дыдэуэ, япэ дыдэу цӏыху пашэ фӏэсщауэ, цӏыху пашэ фӏэсщауэ нарт япэ дыдэ итым тӏэкӏу сытемыпсэлъыхьмэ, сигу зэгъэнукъым. Абы и гъащӏэри телъыджэс, хьэлэмэтс. Куржы Хьэж Хьэмид ефэнды. Куржы Хьэж Хьэмид ефэндыр минрэ щийрэ хыщӏ гъэм хэкум къыщикӏхэм, а женосид лъэхъэнэм урысым дыкъыщрахум, хэкум къыщикӏхэм хы Фӏыцӏэм кхъухьым къыщалъху нарт. Дауэ уеплърэ, хым къыщалъху. Мо хым къыщалъхуа Тыркум къокӏуэри къыдокӏуэтей. И ныбжьыр тӏощӏ щӏэныгъэ И ныбжьыр тӏощӏу, хэлъ. Абы иужь зэхэсхакъым. И ныбжьыр тӏощӏ жыпӏаси? И ныбжьыр тӏощӏхэм итуэ, Нтӏэ. тӏощӏхэм иту Эзхьэрым ягъакӏуэ. Гу лъатэ мо щӏалэм зэрыӏущым, зэрыгурыхуэм гу лъатэри, Эзхьэрым ягъакӏуэри, тӏощӏрэ плӏырэ, илъэс тӏощӏрэ пщӏырэ хуэдиз щоджэ Эзхьэрым, илъэс тӏощӏрэ пщӏырэ. Абы ягъэувынуэ илъэситӏи абы щолажьэ ӏустазу, хъуэжэу. Къамыгъэкӏуэжыну, ауэ и лъахэр, и къуажэр, ӏыхьлы благъэхэр игу къэкӏауэ къыщӏэкӏынти, къокӏуэж. Истамбулым гу лъатэ мо мезхьэбиблымкӏэ фэтуа итынуэ къэкӏуэжа алимым гу лъатэ Истамбулыми берат кърат пащтыхьым медресэ ӏуихыфыну, мэжджыт ӏуихыфыну хуит къищӏыуэ берат къретри, а бератымкӏэ Узун-Яйла къокӏуэжри Щэныбей, Щэныбей и унагъуэр зыдэс Щэныбей мэжджытышхуэ медресей къыпытуэ ӏуехри, мис мы тхылъым итхэм и плӏанэр абы иригъэджащ. Узун-Яйла езбы къыӏуиха медресэм щрегъаджэри цӏэрыӏуэ хъуауэ, хуабжьу алимышхуэхэу Узун-Яйлэм цӏэрыӏуэ щыхъуауэ, алимышхуэу Хьэфиз ефэндыти, Хьэрун ефэндыти, сэ щӏэрэ Къуэший Хьэж Асхьэд ефэндыти, я цӏэхэр иджыпсту ахэм къыжысӏэнс. Мис мы бератыр къретыр пащтыхьым. Мис мыбыкӏэ хуит къещӏ. Хуэдэу иригъэджэн. Итӏанэ абы иригъэджахэуэ плъагъурэ? Хьэж Хьэрун ефэнды, Адэмей Хьэфиз ефэнды, Мехьмэт Нури ефэнды, мыр езбы и къуэрас, Къуэший Хьэжы Асхьэд ефэнды, Ащхъуэт Хьэж Мэжид ефэнды, Щэныбэ Али ефэнды, Дзыгъуэ Хъусейн ефэнды, Чылахъстэнейм щыщу Мехьмэт ефэнды, Тевфик Чипер жиӏэуэ аукъатуэ, хьукъукъу еджауэ, Лӏуп Хьэжы Асхьэд ефэнды, Хьэжкъасымхэ Фуӏад ефэнды, мыхэр нэхъ къахэжаныкӏауэ ире куэд, щэм нэс, щэм щӏигъу тӏалэбэ иригъэджауэ, ахэр мыхэр нэхъ къыхэжаныкӏауэ ефэндышхуэ Узун-Яйлэ исахэм ящыщщ мыхэр. Псори абы и мэдрэсэм къыщӏэкӏащ. Тӏанэ ди къуажэм я ефэндышхуэ Архьэлакъым Къущхьэ Къанщауэ и къуажэ, сэ сыкъыщыхъуа къуажэм Хьэрун ефэндым мыр жиӏащ, жи, Хьэмид ефэндым щхьэкӏэ. Дэ абы и мэдрэсэм сыт къыщӏэтхами, сыт щызэдгъэщӏами, абы абыкӏэ дыкъэкӏуэжащ, жиӏащ, жи. Эзхьэрым абы къыдигъэщӏам нэхъ егъэлеяуэ зыри къыдагъэщӏакъым, жиӏащ. Къэкӏуэжауэ щыпсэуащ, дэсащ. Машаллахьу псоми егъэсауэ, егъэджауэ. Апхуэдэу мыстышхуэ къратурэ къагъэкӏуэжахэщ, дипломэшхуэ, иджазэ къратахэуэ, я ӏэ я ӏэ щӏэдзауэ. Итӏанэ Мэремкъул Хьэж Мэхъсуд ефэнды жари, Мэремкъул Хьэж Мэхъсуд ефэнды Узун-Яйлэ Мударей дэсащ Мэремкъул Хьэж Мэхъсуд. Хуабжьу алимышхуэ. Икӏри Эзхьэрым кӏуащ, мыр гъэщӏэгъуэнӏэ, нарт Тыркум имыкӏыуэ, хэкум икӏри тӏощӏрэ зым зы и ныбжьуэ. Илъэс итуэ Къурӏэныр зригъащӏэри Хьэмкъул Хьэж Мэхъсуд ефэнды. Мыр нэгъуэщӏ зи гугъу сщӏыр Мэремкъулхэ ящыщуэ. Сыхахмэ, и унэкъуэщхэр иригуфӏэнхэс. Хуабжьу алимышхуэу мыри тефсир, тефсир итхыну, ӏэкӏэ тефсир иӏэуэ алимышхуэс Мэремкъул Хьэж Мэкъсуд ефэнды. Хьафызуэ и ныбжьыр бгъум иту, илъэсибгъууэ хьафыз мэхъу, тӏощӏрэ зым къыщынэсам фыкъых, тефсир, хьэдис, кэлам жиӏэуэ дин щӏэныгъэлӏ псом щыгъуазэ хъуауэ жи. И адэм Эзхьэрым къокӏыжри Тыркум къокӏуэ, хэкум имыгъэзэжуэ. Тыркум къокӏуэри Узуняйла адыгэхэр щыпсэу щӏыналъэм Мударейкӏэ дызэджэм, Тыркум Метхиекёй жаӏэ, Мударейкӏэ дызэджэ къуажэм дотӏысхьэри, абы цӏыху щрегъаджэ, абы имаму яӏащ. ӏэджэ цӏыху иригъэджащ. Абы иригъэджахэр Узуняйлэ къудей мыхъууэ Мараш, Самсун жиӏэу Тыркум нэгъуэщӏ къалэхэми къикӏауэ ӏэджэ талэбэ иӏащ, ӏэджэ иригъэджащ. Кэрамэт ӏехьлыуэ, хуабжьу цӏыху тэкъуау, хуабжьу цӏыху тэкъуау псэуащ, жаӏэ. Нэщӏ мазэм дис цӏыхухэр щэращ къэтэджынущ, ар мыхъумэ мыбы нарт сыхьэтитӏ-щыкӏэ утепсэлъыхьами, я гугъу пщӏами пхуэмыухынуэ абакӏэ щымыӏэжу цӏыхуфӏ, цӏыху дахэ, цӏыху алимышхуэ жызори хыщӏым нэс итщ. Мис мыпхуэдэу езбы и ӏэкӏэ итхауэ тефсир, мис мы езбы тефсир. Итӏанэ сэ си лъэныкъуэмкӏэ ижьымкӏэ кърата иджазэхэр иту. Итӏанэ Хьэж Мэкъсуд, Мэремкъул Хьэж Мэкъсуд ефэндым и зы талэбэ иригъэджахэм ящыщ зым и хъуэжэм Мэкъсуд ефэндым хуитхауэ усэ, мэрсие дахэ дыдэ. Мыр арабийри зэрыдахэ дыдэ плъагъурэ. Ари тыркубзэкӏэ си зы ныбжьэгъу къызэридзэкӏри, ари итщ. И хъуэжэм и устадым щытхъууэ. Тэмащэрыхьу лэжьыгъэ дахэу ебгъэкӏуэкӏуащ, Эрдал. Алыхьи амэ къэхутакӏуэ лэжьыгъэ лъэщщ, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Тхьэм мис насып къыпхуитх. Разэ къыпхухъу, си къуэш. Сыхьэтыр дэнэ нэса, Нарт? Сыхьэтыр кӏуэтащ си гугъэмкӏэ. Хьэуэ, иджы зы дакъикъипщӏ диӏэщ иджы. Дакъикъипщӏ хуэдиз, дакъикъипщӏ хуэдиз дэ къыдэдэӏуэнхэщ, Тхьэм жиӏэм иджыри. Вэрылӏ Жамырзэ ефэнды, ари хуабжьу лӏы лъэрызехьэуэ, урыс пащтыхьым уимыкӏ жиӏэми, хуимыдэу къыщикӏым, тӏэ кӏуэ уикӏынуи ухуит, сыт щыгъуэ укъихьэжынуми ухуит, жиӏэу хуит къищӏауэ, хуитыныгъэ мыстри мыбы музейм Истамбул хуабжьу унагъуэ ӏэджи къыздришри къикӏа. Ари алимышхуэуэ езбы и ӏэкӏэ итхауэ тхылъ итхэщ. Жамырзей, Узуняйлэ Жамырзей къуажэм щыпсэуащ, абы дунейм щехыжа и кхъэри абы щыӏэщ. Тӏанэ Тыгъужь Хьэжы Умар ефэнды жери Тыгъужь Хьэжы Умар мыри Тыркумрэ Османлымрэ зэзауэу илъэс минрэ щитӏрэ бгъущӏрэ щы гъэм мис такъвимымкӏэ, мы хьиджри мыхъууэ руми жари зрахьащ Тыркум а такъвимымкӏэ бгъущӏрэ щы гъэм техуэу зэзэуахэти, абыкӏэ цӏэрыӏуэ хъуауэ бгъущӏрэ щы гъэ жари Тыркум дохсан үч хьэрб жари, абы хэтауэ хуабжьу алимышхуэу икӏи абы зауэлӏу хэтауэ уэрэд яусам хэтщ и цӏэ. Абы зауэм уэрэд яусам и цӏэ къыхощ. Хьэжы Умар ефэндыр зегъазэри мэзауэ, зыкъегъазэри уаз къыдет, уаз къытхуещӏ, жиӏэу апхуэдэу Мыри абэзэхэ алим телъыджэуэ итц. Тӏанэ ди къуажэгъум сытемыпсэлъыхьмэ хъункъым нарт тӏэкӏум. Мыр Хьэж Хьэрун ефэнды, Хьэкъун Хьэж Хьэрун ефэнды, мыбы жиӏамэ, ди адэ, ди анэхэм дыжыну ӏэмал иӏыжын щыӏэу. Мыри мыс иригъэджахэм и нэхъ тэлэбэ нэхъ жан дыдэхэм, нэхъ гурыхуэ дыдэхэм ящыщ къэкӏуахэм щыщ Хьэж Хьэмид ефэндым Сонэбей абы и медресэм, абы и деж щеджауэ Хьэж Хьэрун ефэндыр. Тӏанэ мыр усэ итхыуэ, усэ дахэ дыдэхэр итц, усэ итхауэ, ефэнды къудейуэ мыхъуу, дауэ жытӏэн, усакӏуэу жытӏэн, усэ итхауэ. И ефэндыр дунейм щехыжам абы хуитхауэ мерсиес мыр. Ауэ зы мерсие зы усэ иӏэс езбы и гъащӏэр къриӏуатэу, езбы и гъащӏэм тетхыхьу, тетхыхьауэ. Мы мерсиер гъыбзэ хуэдэу сэ, гъыбзэ. Нтӏэ, гъыбзэ хуэдэу, тӏэ, е щытхъу хуэдэу, щытхъу, щытхъу абы щхьэкӏэ мерсие мыхъуу лӏот жаӏэр. Мыри и дипломэрас. Итри, и ӏустазхэм къыхуатхауэ и дипломэм ит зы псалъэм де хэтси нарт, ар къыжызмыӏэмэ дауэ хъун? Плъагъурэ жиӏэр? Ди псэм хуэдэ, абаткӏэ щымыӏэжу гурыхуэ, Хьэрун Рэшид эл-Чэркэсий жи, эл-Чэркэсий. Нтӏанэ Эзхьэрым ӏустадхэм я унагъуэцӏэхэр зэрыщыту ятхт. Черкеси жаӏэурэ ятхахьэуэ итц я унагъуэцӏэхэр я дипломхэм. Дэ Тыркум ди унагъуэцӏэр ятхӏымэ. Хьэрыпым ныджы ятхрэ сщӏэӏым фи унагъуэцӏэхэр адыгэбзэкӏэ, ауэ. Нтӏэ, нтӏэ, къатх унэцӏэр куэду къратыж. И дипломэм ӏэ къыщӏэздзахэм я бжыгъэр плъагъурэ, 123 хуэдиз алимым, ӏустазым и дипломэм ӏэ къыщӏадзауэ итц плъагъурэ, Хьэрун ефэндыр. Фэраизкӏэ ӏейуэ ӏэзэт жи, фэраизкӏэ мирас жаӏэ Тыркум. Щӏэин гуэшыныр къэзыгъэлъагъуэ щӏэныгъэ. Фэраизымкӏэ ӏейуэ ӏэзэуэ къытекӏуэ щымыӏэу исащ Узун-Яйлэмыр. Занилэ Хьэж Исуф ефэнды, мыри хуабжьу цӏэрыӏуэу, софи, суфи уэ, тарикъат, ӏехьлу тасауф. Тасауфым, тарикъатымкӏэ цӏэрыӏуэуэ Мевланар зымыщӏэ щыӏэу къыщӏэкӏынкъым, дуней псом къацӏыху Мевлана Джэлалэддини Руми зыхэфхагъэнщ нарт фэри а лъэныкъуэмкӏэ. Абы и тарикъатым итт. Ар щылӏа Къония кӏуэри абы щылӏэжащ Занилэ Исуф ефэндыри, и кхъэри абы щыӏэщ, и кхъэри мыпхуэдэуэ кхъащхьэдэсэри итц, и кхъащхьэдэсэм тет усэри итц. Кэрамэт игъэлъэгъуахьэуэ. Ди къуажэ зи гугъу сщӏа, нетӏэ зи гугъу сщӏа Хьэж Хьэрун ефэндыр хуабжьу щӏымахуэу уаеу дунейм ехыжат жи, кӏуэ къакӏуэ щымыӏэуэ. Пщэдджыжь нэмэзым жэмаатым къажриӏащ, мыпхуэдэу диным и зы пкъор щӏэхуащ, мыпхуэдэу алимышхуэ дунейм ехыжащ, ӏэлхьэм дыхуевгъаджэ, жери жи. Тобэ ярэби, жи, моуэ шэджагъуэ нэужь хъуа иужь щыхьэкӏуэ къэкӏуащ, жи, Хьэрун ефэндыр щыӏэжкъым, жари, жи. Апхуэдэуэ кэрамэт игъэлъэгъуэфуэ алим телъыджэт, жари. Ари итц. Балкъэр Хьэрун ефэнды. Мыри Балкъэрхэ Хьэрун ефэндыри мыр алимышхуэу. ӏейу дахэ дыдэу Къурӏэн еджэт, жи. Мыр Къурӏэн еджэу щызэхахым, жи, кхъыӏэ фыкӏуэи псынэм феплъыт, псыр къижу пӏэрэ, псыр мыувыӏэу пӏэрэ, жаӏэт, жи. Адыгэхэм жаӏэ, апхуэдэу дахэ дыдэу йоджэри псы къижри егъэувыӏэ, жари мыр адыгэм ди псэлъафэуэ щыӏэщ, нэгъуэщӏ нэгъуэщӏ бзэхэм хэтми сщӏэӏым, ауэ адыгэ жаӏэт ди нэхъыжьхэм. Уэлей, а ӏуэху гъэщӏэгъуэну дахэ дыдэу йоджэри псыр егъэувыӏэм, жауэ. Мыр апхуэдэу дахэ дыдэу Къурӏэн еджэт, жари. Тхьэ Суфян ефэнд. Эрдэн дей уи макъыр зэпиудащ. Уэру увыӏасэрэ? Нтӏэ, иджыри зэ жыӏэжыт. Суфян ефэнды, мыри хуабжьу цӏыху. Тэрым джумгьэ махуэхэм, мэрем махуэхэм тӏэ дерс ящӏтэм, мыр сыныфым классым къыщӏ. ӏэщым къыщӏэнэти, дерскӏэ къихьащ мыр и дипломэр. Дауэ жытӏэн? Лъаем и лъеежкӏэ къихьащ, дэрэжэгъуэ иӏэу къихьащ. Дохутырым хуэдэу, яни. Атӏанэ уэ щӏымахуэр кӏыхь хъури, жи, ӏейуэ кӏыхь хъури щӏымахуэр былымхэм яшхын ямыгъуэтыжуэ къакӏуэри къелъэӏуахэщ, жи. Духьэ къытхуэщӏ, уэлэхьи, ди мэл былымыр зэтелӏэнум яшхын ямыгъуэтыж, жери, нтӏэ фынакӏуэ, нэмэз тетщӏэнурэ духьэ тщӏынущ, жери, жи, уэсым нэмэз тращӏэ, духьэ ящӏри, сыхьэт ныкъуэ, сыхьэт нэужьым мо уэсхэр ткӏужщ абими ди былымхэр дэкӏат, жари, апхуэдэу кэрамэт къигъэлъэгъуауэ, цӏыху мубарэкыу, тэкъуауэ жаӏэ. Дэтхэнэр жысӏэн? Хьэфиз ефэндыри ӏейуэ цӏэрыӏуэуэ иужь дыдэ Эзхьэрым щеджахэм иужь дыдэуэ дунейм ехыжа мыр Узуняйлэ Къайсэр Тыркум Эзхьэрым щеджауэ Куржы Хьэж Хьэмид ефэндым и медресэм къыщӏэкӏри абы Эзхьэрым игъэкӏуахэм ящыщуэ Тырку иужь дыдэ къина, иужь дыдэ псэуа Хьэфиз ефэнды жари мыри хуабжьу гурыхуэуэ илъэсипщӏым итуэ хьафыз хъуа Къурӏэныр гукӏэ зригъэщӏауэ и адэм имыгъэкӏуэнуэ, езыри Эзхьэрым кӏуэну ӏейуэ ерыщуэ, и адэм и адэм имыгъэпсэууэ, иужьым я мыстыр Нтӏэ, и ныбжьэгъухэр ӏэщым зрегъэӏу ешэри, мэшыр паупщӏ нэху щыхуи, и адэм жиӏэн имыгъуэтыжуэ езым къыӏехри, Эзхьэрым хуабжьуэ гурыхуэу, хуабжьу зэкийу щеджэри къэкӏуэжауэ Узуняйлэм я Хьэфиз ефэнду цӏэрыӏуэу алимышхуэу исащ мыри. Нтӏэ, цӏэ куэд мы тхылъым птхыфащ, къэбгъуэтыфащ, ари лэжьыгъэшхуэщ, Тхьэр къыпхуэхъу. Мы си ныбжьэгъум и адэшхуэри къэдмыгъэлъагъуэм емыкӏу хъунщ. Адыгэ фащэ щыгъыуи мы зыращ яхэтыр. Адыгэ фащэ щыгъыуи мы зыращ яхэтыр. Мыр Абдулбакъи си ныбжьэгъум и анэкӏэ и адэшхуэщ Хьэж Жамболэт. Фахъри Шуджан Жамболэт ефэнды жари ди къуажэ Къэрхьэлакъ мыхъуу адрей дыздеха Сасыкъхьэблэ ди къуажэм имамуэ щыпсэуащ, абы дунейм щехыжащ. Мыбы зы фӏагъ иӏэмэ, фӏыгъэ иӏэмэ, адыгэбзэкӏэ алфабэ иӏэт мыбы хьэрып, хьэрып хьэрфкӏэ адыгэбзэ алфабэ Истамбул дэт хасэм ра къыщӏэкӏын, мыр Истамбул щеджар. Хэкум къикӏащ, ауэ Истамбул щеджар. Мыри ахуэдууэ тхылъым итщ. Езыми итхауэ зы тхылъ иӏэщ мыбы Расуллахьым щытхъууэ усэхэр итуэ тхылъ цӏыкӏу. Тхылъ цӏыкӏу иӏэщ. Зэман зэрыдимыӏэмкӏэ ӏейуэ псынщӏэурэ сыблокӏ, хьэлэмэт ӏэджэхэр. Упщӏэ уиӏэ, уимыӏэ? Хьэуэ, упщӏэ сиӏэм, ауэ Щамил упщӏэ иӏэт. Мо тхылъыр дэнэ дыщэхуну Дэнэ щыдгъуэтын хуейщ? Щамил дэнэу пӏэрэ къыщитхыр, щыпсэур хэкурауэ пӏэрэ, ярэби? Хэкум щыщц, ауэ дэнэ щыпсэуми Хэкум сщӏэм, ауэ къыщитхмэ, хэкум Къэбэрдейм ара къыщитхмэ къыщӏэкӏынщ. къыдыбдоӏуэри, жет Налшык, Налшык щытрадзат. Кӏуэкӏуэ Мурат щӏэупщӏэмэ, Кӏуэкӏуэ Мурат е Абдулбакъи зымыцӏыху искъым Налшык, Къэбэрдейм. Бакъи Хъуэжэ, Абдулбакъи Хъуэжэ е Кӏуэкӏуэ Мурат щӏалэщӏэ тхылъ, тхылъыщ иӏэуэ. Абы и дей къыщӏэ мэхъу, илъэсищ мэхъу зэрытрадзэрэ. Илъэситӏ хъуа. Нтӏэ, апщыгъуэ тедзапӏэхэм яӏэнкӏи хъун мы тхылъ щащэхэм дей хэкум. Тӏанэ иужь дыдэ Чып Сэлахьэттин ефэнды, мыри жыдмыӏэмэ хъункъым. Чып Сэлахьэттин мыри ӏейуэ цӏэрыӏуэу исащ Узун-Яйлэ, еджагъэшхуэу. Чып Сэлахьэттин ефэндым адрей зи гугъу тщӏа алимхэм тхылъ щӏагъуэ ятхахэӏымэ, тэлэбэ ирагъэджахэс, уаз ятахэс, цӏыхухэм я щэн дахэкӏэ, ӏэхлакъ дахэкӏэ мыст яхуэхъуахэс, щапхъэ дахэ яхуэхъуахэс, ӏейуэ цӏыху ӏэфӏхэт, цӏыху дахэхэт, ӏейуэ щэн дахэ яӏэхэт зи гугъу сщӏы мы тхылъым ит псоми. Абы адэкӏэ щымыӏэжу щапхъэ дахэ яхуэхъуа цӏыхубэм. Ауэ тхылъ ятхахэӏым уи жагъуэ зэрыхъунси, закъуэтӏакъуэ мыхъумэ. Ауэ абы ямытхахэр Сэлахьэддин ефэндым иригъэкъужащ хужыпӏынуэ тыркубзэкӏэ ӏэджэ тхылъ итхахэс, тхылъ къызэридзэкӏахэс, хьэрыпыбзэкӏэ нэгъунэ мерсие итхахэуэ, усэ итхахэуэ, иджы тхакӏуэуэ, итӏанэ мо классик жыхуэтӏэ мэдрэсэ тахьсил зылъэгъуахэм, мэдрэсэкӏэ еджахэм яужьрей дыдэу ббж хъунущ мыр. Яни, иужькӏэ дэ дызэджа Имам Хьэтип институту сытхэм хуэмыдэуэ мэдрэсэ тахьсил илъэгъуауэ, пасэрей ефэндышхуэхэм я дей щеджауэ, ахуэдэу гьилым зэзгъэгъуэтахэм иужь дыдэуэ псэуар мыращ. Абы иужькӏэ къэкӏуа хъуэжэхэр апхуэдэу сыт ямыӏэу, дэ дызэреджахэм хуэдэу тырку мектэбхэм щеджа, илахият ислъам институтхэм щеджа хъуэжэхэс. Мыбы мыстуи зигъэлъэгъуат мебгьусуи, Эрбакан, Неджметтин Эрбакан и партым лъэгъуауэ щытащ. Алманией щыӏащ абы цӏыхухэм. Мыстхэми зэ уэзгъэлъагъунси, духи сыхьэтри зы сыхьэт хъуащ, щэращым дыкъэтэджыжыну сфымыгъэкӏыхь къыджаӏэну пӏэрэ, ярэби. Мы алимхэм я ӏэмэпсымэ, я тхылъ, я обжэхэри мыпхуэдэурэ. Мыр Эзхьэрым и теплъэс, мыр Эзхьэр, хьэуэ, мыр дауэ хъурэ? Мыр Эзхьэрым и теплъэс мыхэр. Мыри Мэрем Хьэж Макъсуд ефэндым и мо Йемен къыхьэуэ ирефэт, къыхьауэ ирефэт и Хьэж Макъсуд ефэндыр. Апхуэдэу я ӏэмэпсымэхэри къиздзахэс. Ди Хьэкъун Хьэрун ефэндыр, Хьэж Хьэрун ефэндыр пхъащӏэт, пхъащӏэ. Мыхуэдэу мыр Иджы къэкӏуэжащ. Иджыри къигъэзэжащ, нтӏэ. Мыр алимышхуэ куэд щыпсэуа мыстым и мэжджытщ мыр. Мударейм я мэжджытращ. Мыри ди къуажэ Хьэрун ефэндым ищӏауэ и ӏэмэпсымэхэр дилъхьэу пхъуантэ цӏыкӏу ӏэзэт, ӏэпэӏэзэт, куэдуи ӏэзэт, алиму, усакӏуэу щымытуи. Ар езым и ӏэкӏэ ищӏауэ? Езым и ӏэкӏэ ищӏа-тӏэ, езым и ӏэкӏэ ищӏа-тӏэ. Мыри Безир Забит ефэнды. Безир Забит ефэнды хэкум а большевик зэманым къикӏахэм ящыщ Тыркум щыпсэу. Мыри хэкум я къуажэ Псыгуэнсу, Псыгуэнсукӏэ зэджэ я къуажэращ мыри. Мыри. Безир, Безир Забит ефэндыми зы псалъэ зытӏу хужытӏынс, ари Большевикхэм и адэм и мылъкухэр трахати, ар гукъеуэ гущӏыхьэ ищӏри, ахэм язэуэнууэ хужьыдзэм яхыхьауэ, большевикхэм щыщ зыгуэрэ лӏас, езыби ӏэщӏэмылӏами ӏэщӏэмыукӏами. Абы щхьэкӏэ укӏын трагъэхуауэ яукӏыну лъыхъуэхэуэ, ӏэмал имыӏэуэ къикӏыну. Ауэ шыкӏэ ӏейуэ ӏэзэт, ӏейуэ фӏыуэ Щолэхъу и цӏэуэ шы ӏейуэ игъэсауэ, мо къуэшым хуэдэу игъэсауэ шы иӏэтыжи. И шым еджэ, сыкъакӏуэ, къыбгъэдэлъадэ, сыкъэшэс абыми Тыркум къикӏынуэ кхъухь тедзапӏэм къэкӏуар шыр кърамыгъэтӏысхьэуэ жи. И шыр абдей къигъэнэнуэ мыс щрихыжым жи, ӏэплӏэ щришэкӏыжым шым и нэпсхэр илъэгъуащ жи. Итӏанэ шыр кхъухьым зыкъыкӏэлъидзэри, хым тенджызым къыхидзэри шыр жи тенджызым хэлӏыхьащ, апхуэдэу гуауэ зыбгъэдэкӏащ жари. Иужькӏэ мыр урысхэм фильм ящӏауэ жаӏэ. Апхуэдэу хьэлэмэт. Хэтыр гуауэу, хэтыр гуфӏэгъуэу, хэтыр уригуӏэну, уригузэвэну куэд ди нэгу щӏэкӏауэ, куэду, куэду тхыдэм, тхыдэм дриибэуэ дызылъэпкъси, Алыхьышхуэм, Алыхьышхуэм ди нып лъабжьэ дыщӏэту, хуитыныгъэ диӏэу, къэралым, дунейм цӏыкӏу мыхуэдиз къэралым дэри ди псалъэ ӏыхьэ яхэлъу къэрал хуиту дувыжыну, дыпсэужыну Алыхьышхуэм насып тхуищӏынуэ долъэӏу. Мыхуэдэу мывэкӏэщхъыу дикъухьау дыщымыту, ди лъахэ, ди хэкужь дыщызэхуэсыжау, ди нып и лъабжьэ дыщӏэтуэ махуэ къытхуихуэну Алыхьышхуэм солъэӏу. Къыдэдэӏуа, къыдэплъа, нэтыным къеплъа псоми пщӏэшхуэ, фӏыщӏэшхуэ яхудощӏ, Тхьэразэ къахухъу яжыдоӏэ. Алыхьым я нэщӏ, я нэмэз, я гьибадэтхэри къабыл ищӏ. Алыхьым дунейми мамырыгъэ дгъуэтыну насып тхуищӏ, амэ дагъэгъуэткъым, джаурым уэлей дамыгъэгъуэт, си къуэш, аргуэру муслъымэныр цӏыху хейхэр зэтраукӏэну мес зауэ къагъэхъеяси. Алыхьым ди насып ятригъакӏуэ, Алыхьым я щхьэ я псэм иригъэкӏуэж я мурад ӏейхэр. Жысӏэнси, Нарт, ирикъун. Сщӏэӏым. Тхьэразэ къыпхуэхъу, тхьэразэ къыпхуэхъу. Куэду ди гуапэ хъуащ мы пшыхьым зэрыбгъусар, уи лэжьыгъэр зэрыбгъэцӏыхуар ӏейуэ ди гуапэ дыдэ хъуащ. Тхьэм псапэу къыпхуихь мы Алыхь лэжьыгъэ разэ дахэр. къыпхухъу. Адэкӏэ дыщогугъ Тхьэм жиӏэмэ, иджыри лэжьыгъэ куэд бгъэзэщӏэну, projet щӏэуэ иужь уиту ди лъэпкъым, ди дин ӏуэхум Иншаллах, теухуауэ иншаллах. Тхьэм уигъэхъулӏэ. Щыпщӏакӏэ мыри жысӏэнс къыпысщэнси, Имам Азэм Эбу Хьэнифэ и тхылъ Фыкъхы Экберкӏэ зэджэр зэхэфхагъэнс арэп. Нтӏэ. Ар абы и тыркубзэр адыгэбзэм къызэздзэкӏри Налшык щытрадзауэ Тхьэкъуахъуэ, Тхьэкъуахъуэ щӏалэм и цӏэр тобэ ярэби, Тхьэкъуахъуэхэ я щӏалэ трыригъэдзауэ Налшык щыӏэс. Къыщӏэупщӏэн зыгуэрэкӏэ сиӏасрэ слъэгъуасрэ жысӏэнхэм. Имам Азэм и тхылъ нэхъыщхьэ Фыкъхы Экберкӏэ зэджэр Абдулбакъирэ сэрэ къызэддзэкӏа Налшык щытредгъэдзауэ Налшык щыӏэс и бжыгъэ щыӏэжмэ. Итӏанэ мис иджы зы тхылъ аргуэру къыдэкӏынуэ си мурад сыкъыдэзгъэкӏыну Алыхьым жиӏэм. А хэкум сызэрыкӏуа, сыкъызэрыкӏуэжахэм щыгъуэ хэкум щыслъэгъуа, си нэгу щӏэкӏа, абы дызэрылэжьа радиом, телевизионым цӏыкӏухэр, инхэр едгъаджэу курс. Курсэ. Мыбдеж зэпиудащ. Къэкӏуэж. А, къигъэзэжащ, нтӏэ. Ахэр хэкум дауэрэ жысӏэн ар адыгэбзэкӏэ? Хэкум си нэгу щӏэкӏахэр, хэкум щыслъэгъуахэр жысӏэуэ, мо ялъэгъуахэр ятхыжу щыӏай тхылъ. Нтӏэ. Тӏэ. Апхуэдэу зы тхылъ цӏыкӏу хьэзыр сыкъыдэкӏыну Алыхьым жиӏэмэ. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм жиӏэмэ. Жытӏау. Тхьэм уигъэхъулӏэ, си къуэш, Тхьэразэ къыпхуэхъу, лэжьыгъэфӏс. Абыкӏэ дынохъуэхъу. Нтӏэ, ди жагъуэси, ауэ нэтыным и кӏэм деж нэдгъэсащ. Аращи, иджыри Тхьэм жиӏэмэ, фӏыкӏэ, хъеркӏэ дызэхуэзэжынщ, уи лэжьыгъэ дахэхэм иджыри дыбгъэцӏыхужынщ, зыгуэрэ къыдэбгъэкӏуу щытмэ, ди гуапэ хъун. Тхьэразэ къыпхуэхъу, мы пшыхьыр апхуэдэу доух. Ди нэтынми къыщыдэплъахэр Тхьэразэ къыфхуэхъу псоми, фи тхахэри, ди гъусахэри ди гуапэ дыдэ хъуащ. Тхьэразэ къыфхуэхъу. Нтӏэ, узыншэу щыт. Хъеркӏэ зыхуэзэжынщ, Тхьэм жиӏэмэ. Сэлам алейкум. Алейкум сэлам.